Pamir pak sama kawin. Siapa? Pamir. Gua mau belum pengen gua mah. Bukannya lo. Lah Pak RT mau kawin kayak kaki. Gua kepengen kawin. Pak Amir mau kawin. Mau kawin? Ah, Iya. Sama siapa? Sama si Endah. Si Endah. Ah, Sama Endah. Endah. Endah, Ah. yang sono. Udah. Waduh. Waduh, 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 waduh. Dia nggak balik. Aduh, aduh. Oke. Ngapa? Di rumahnya Ibu Nori. Kenapa? Yang namanya Indah Permata Sapi kalau nggak salah. Oh, Pak. Bukan Endah Permata Sapi, Bang Kuro. Oh. Itu yang ada di rumah Ibu Nori. Gua Endah Permata Sari. Oh iya. Iya kan ya? Lu tolol, lu goblok. Lah yang bener yang mana? Endah Permata Hati. Oh, hati ya. Hati. Oh. Ini mata sapi. Eh, Itu keponakannya itu Bu Nori itu. Gua nggak sangka cakep juga, Bang Kuro. Dia makanya aja, aduh. Kenapa? Dia datang kemari titirah. Lakinya galak. Udah bercerai belum? Buat bercerai sih belum, Pak Haji. Bakalan balik lagi sih. Nggak ada tahan TV, Pak Amir. Lah, emang kenapa? Hah? Kenapa? Lakinya galak. Lakinya galak. Laki galak. Ah, masa Masa cakap begitu digalakin? Lu diam ngapa lu? Gua yang mau nanya, gua yang mau kawin lu nyawa. Rin. Lakinya kalau pulang, dia minum cendol. Cendol. Itu apa namanya tuh yang pusing-pusing? Psikohal. Nggak tahu. Apa mabok? Alkohol. Gitu. Oh, di pemabok? Ya pemabok. Suka digebukin? Ya oh, bener digebukin. Lakinya yang kayak begitu tuh, ntar kalau di akhirat matinya cencot. Bener, Pak Haji. Cencot apa concot? Pak Amir. Cencot. Cencot apa sih? Bener, Pak Amir. Begitu. Oh, Pak Amir, makanya kalau nggak ada lalap-lalapan, apalagi nggak ada ikannya, tuh nasi dibalikin. Sama lakinya? Sama lakinya. Masih ada orang yang begitu ya, Ro? Gelas aja nih, dilempar. Dilempar. Ya Allah, bener-bener galak. Perempuan cakep kayak begitu digituin? Iya. Mau-mauan tuh Itu, perempuan. Ro, kalau katanya punya mau kalau perempuan cakep begitu wajar disayang, apalagi umpamanya dia memang wajahnya ngizinin buat kita. Iya, bener. Buat lakinya umpamanya Gan. Sekarang daripada digebukin mulu, mendingan selamatin kesian Gan. Ajak pulang aja kemari Gan. Sama juragan. Lu ngajarin gue kumpul kebo. Bukan kebo kambing, bukan kumpul kebo, maksudnya selamatin juga supaya Waalaikumsalam. Pak ini Ustadz katanya, apa kabar Ustadz? Baik, baik. Pak Ustadz. Waduh. Ini nih Pak Ustadz lagi cerita nih. Iya. Iya. Ngomongin wadon. Apa? Ngomongin cewek. Oh, cewek. Lu sama Ustadz nggak boleh kurang ajar. Apa sih ngomong sama juragan, sama Ustadz mah enggak. Begini Ustadz. Iya. Gini nih Tat. Jangan Tad aja lah. Pak Ustadz. Di sebelah kan ada perempuan. Iya. Namanya Endah. Endah. Saya demenin. Iya. Dia belum bercerai sama lakinya. Belum. Wah, nggak boleh itu. Emang apa? Lah, kalau orang belum dicerai, itu dosa kita. Hukumnya? Iya. Wah, apalagi dosa, nganjur-nganjurin tuh nggak boleh tuh. Nganjurin bercerai? Iya, nggak boleh. Nganjurin ngajakin ngomong supaya dia nggak bener gitu. Nah, malah kita nasehatin supaya dia bisa rukun-rukun lagi. Kalau dia ber cecokan. Iya, kecuali memang udah batas-batasnya, udah nggak bisa dirubah lagi dah. Bercerai dah? Baru cerai, udah nggak bisa didandanin. Langsung saya lamar deh, nikah. Nikah? Lah sekarang bercerai sekarang nikah nggak bisa. Oh. Nggak boleh. Ini Ustadz kejam amat. Maksudnya bukan Pak Ustadz yang kejam. Memang hukum perkawinan begitu mungkin Pak Ustadz ya? Peraturan agama begitu. Oh. Nah, setelah dia mendapat cerai atau talak. Talak. Nah, dari KUA resmi. Iya. Tunggu dah 100 hari, 3 bulan 10 hari kata orang di Lama kampung. amat. Kau jadi samber orang gimana urusannya? Ah, ini Ustadz puyengin pale gue. Gede-gede begini takut disamber orang. Ini mah bukan disamber yang gede begini mah. Digelintingin pangsanya gentong. Begini. Pak Amir, tek aja. Dibuntingin dulu. Oh. Maksudnya tek diapain tuh? Di tek dong kan? Bukan, panjerin. Panjerin bahasa Jawa kan tek udah dung aja ya. Panjerin. Juga. Jadi maksudnya kalau udah dia bercerai, udah lihat resmi, Iya. langsung panjerin. Panjerin. Tungguin 3 bulan 10 hari. Tahan dulu 3 bulan 10 Urusan hari. saya nyium pintu mulu sama tembok. Wah, tahan aja sedikit. Ih, lagi juga juragan begini. Kalau jodoh masa kemana Ustadz ya? Nah, Cuma emang. ngarep-ngarep mah jangan sebab orang masih bener. Nah, tiba galak doang. Ini kuro si bibitnya. Bukan begitu. Bilang-bilangin. Kan lumayan juga orangnya cakep. Iya. Ini Pak Ustadz. Ini mau kemana saat kira-kira? Oh, mau kelanggar dulu nih. Kelanggar ya? Oh, iya. Permisi. Makasih banyak ya. Iya Pak Ustadz. Iya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kira udah beli sayuran Pak Ustadz. Oh mau ke musola. Bininya udah belanja. Bini tadi. Pak Ustadz? Udah belanja tadi beli Oh. kangkung, demen aja kangkung ya. Nungguin gue ya. Emang begitu kan? Soalnya makanya kudu makin nunggu 3 bulan 10 hari, ngelihat masih ada yang ditunggu. Bobok nanti lakinya balik pikir, bini balik pikir, bisa balik lagi. Iya betul juga. Nah, kalau bini nggak mau? Lah kalau bini nggak mau ya jadi lah kanyut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT. Pak RT. Waduh. Geli amat. Pak RT, apa Pada kabar, ngarah Pak? robol ya. Nah, ngobrol ngarah robol. I love you. Paan sih bisa bahasa Jepang? Ini apaan? Itu biang stempel apa? Stempel RT. Oh iya. Dibawa-bawa. Kita harus lain daripada yang lain dong. Iya. RT-nya RT. RT ini. Kangkung berapa hari, Rok? Hah? Kangkung berapa hari? Baru belanja di induk Dia tadi. nanya stempel. Cuma stempel-stempel saya mau nanya kangkung. Ini Bapak Asim pada bulan mati lagi ngampung. Waduh, ini apa nih semak? Itu buah. Semak nih. Iya, memang semak gitu. Waduh. Ini namanya buah semak-semak Iya. belukar. Berat amat dia pakai bedak ini. Bukan pakai bedak, bukan. Emang dia mah matengnya pakai kapur. Hah? Matengnya pakai kapur. Ini dia. Iya, matengnya pakai kapur. Itu 500 harganya. Itu main tancap aja. Jangan makan gituan ya. Pak RT. Itu meletiknya kemana tahu? Apa? Ini meletiknya kemana tahu? Mata. Iya. Mata gua. Ya emang juga bukan mata Pak RT, mata saya coba kalau kena, kalau dia meletos. Gue cobain tuh kupas, arah sebelah. Nomor 2. Pak Hansip. Hah? Potong pajak ya. Itu apa? Kan itu diambil. Bukan pajak, juran. Ya yuran. Yang makan siapa? Ya kan yang nagih lu juga berdua. Yang makan kan dia, minta apa dia? Ginian bayar. 500. Lu bakal apa gua jadi RT kalau ginian bayar. Pak RT, kalau masalah makan mah Pak Bayar. Pak RT malah lebih tertib, orang-orang nggak bayar, Pak RT mah double. Ya kan di sini kan semua ini kekuasaan gua. Lebih kekuasaan kalau makan RT mana no? RT budek mana kagak bayar. KTP lu berapa tahun lagi? 2 tahun lagi. Lu nanti waktu umpamanya ganti KTP nanti di situ potong. Ya. Agak apa-apa, Ro. Ini kan Belanja apa, Pak Amir? Ini bukan gue lagi cerita. Gue pengen kawin lagi. Gue demenin perempuan. RT, Pak Amir lucu. Ngapa? Udah tua begitu mau kawin lagi. Ini. Lah. Dia minta semua. RT, saya. Gantian, kamu mau ini nyantel. Nikah. Nikah. Pak Amir, Pak sama kawin. Kenapa? Pak Amir. Gua mau belum pengen gua mah. Belum ya lo. Lah Pak RT mau kawin kayak kaki. Gua kepengen kawin. Pak Amir mau kawin. Mau kawin? Iya. Sama siapa? Sama si Endah. Si Endah. Hah? Sama Endah. Endah. Endah, yang sono. Udah. Waduh. Gigi nih. Aduh. Mata belum kena udah celeng duluan. Nah, kalau kena itu bumerku meletos. Minta ini. Apa mata? Biar mata Pak RT, kalau ntar saya kawin minta surat pengantar, surat nikah. Keren, belum cerai, belum cerai. Belum. Dia maksudnya minta surat Surat pengantar. Apa? Ini. Iya. Hah. Hah. Mari kita bersenang-senang. Walau jangan. Goyang.